Tuahsalnak bung 11 cang 12nak siarnak le ngaihthlaknak kan nei ding. Lalpa nan Pathian hawlsuahnak ram a si ih, Lalpa nan Pathian mit cu kum thar ihsin kum tawp tiang nan parah fu ding. Kan Baibal Ca Thianghlim thluasuah petu kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Tuzan ah kum thar nikhat zan a si. Tuzing ah hi kan local pastor in Thuthang Ṭha simnak in neihsak ih, kum thar 2021 kan thleng zo. 2020 a cem ih, 2021 sungah Pathian thu vek ih ke kan kar theinak dingah duhsaknak tawite Thuthang Ṭha simnak online service le in a ṭawiawmtu kawhhran upa le hei nu hruaitu le tete tla hmel kan hmu ih thazaang ka ngah zet ih, tuzan ah lungawi um zet, a bur ih khawm hi a cak um viau nain kan khawm thei lo ih, zan khat ti bangin hi Daan Peksalnak 12:32nak ah ziangtin kan hmu tile, kan Pathian in Israel mi pawl hnenah tuah ding ti ih thu ka lo pekmi cu tuah mai aw, a ti. Kan Pathian in Israel pawl hnenah daan peksalnak timi cu Deuteronomy daan a rak pe ih a peksal, cutin a rak hruai ih Egypt ram ihsin a hruai suak ih tipi sen an kan ih cumi hnuah Pathian in harsatnak Horeb ti in a cawm ih, manna in a cawm ih, a cawm thluh hnuah, amah thawn fellowship an neih hnuah, daan a peksal mi, daan peksalnak timi a ra suahnak cu Pathian thawn fellowshipnak an neih, harsatnak hmuahhmuah tak ih ta a run suak hnuah, Pathian in cuti nan um asile, Deuteronomy ti cu daan peksalnak, daan a peksal, ziangtin a ti? Israel mi pawl, daan ka lo pe sal, ka thu nan thlun a ṭul, tuah ding ti ih thu ka lo pekmi cu nan tuah mai ding, a ti. Nan bet lo ding, a run ti lala. Nan bet lo ding, a lak khal hi, hi Baibal ka lo pekmi thu vekin nan nung ding ih, nan tuah ding ih, a lak khal nan la ṭhen lo ding, tiah Baibal ah kan hmu. Nan la ṭhen lo ding. Tuihsun ni ah kum 2021 kan thleng ih, 2021 ah ziangvek kha Pathian in fialmi, ziang ha in tuahmi, kawhhran upa hruaitu kherkher tla kan si lo men thei. Asinain kan liangpar ih ṭhum aw hna cu Bawipa in tuah aw in timi cu tuah mai ding. Feh aw in ti cun feh mai ding. Bet kha bet lo ding, lak kha lak ṭhen lo ding, tiah Baibal ah kan hmu. Hitawkah Tirhkohte Thilti Acts ah khan ziang kan hmu tile, bung 17nak, 24, 25nak ah Pathian cu lei le van le a sung ih thil ziangkim sersiamtu a si. Cuih sersiamtu a si ruangah ziangtin a run ti, kut ih sakmi inn ah kei ka um lo, a ti. Kha, kut ih sakmi inn ah kei ka um lo, ti daih. Khui a um ke? Biakinn tumpipi kan sak ih an pulpit Mizoram tla cu an pulpit vial hman hi ting 40, ting 50 an cem. Hmuh hman kan hmuh ban lo hi ting 40, ting 50. An tuah ṭhatmi kha kan va dem lo ve. Asinain hitawkah Pathian cu lei le van le a sung ih thil hmuahhmuah sersiamtu a si ruangah kut ih sakmi inn ah ka um lo, a ti. Cuih tlunah a thuai ah tin a run ngan ih, cang 25nak ah, cang 25nak ah thil ziangkim neitu le petu a si ruangah amah sawn in ziangkim a nei ih, nanmah ka um sawn a si, ti. Hrekkhat cu Pathian hi a farah ih kan pek, ti vek pungsan a run rel duhnak san si, cang 25nak lamah khan. Kan Pathian cu tuah ding in timi tuah mai, ṭuan ding in timi ṭuan mai, bet lo ding, lak ṭhen lo ding in duhsaknak si. Hitawkah thuṭhimnak Baibal ih ta example, kan Baibal ih ta khal a si bawk ih, kan Pathian kan ṭawmpi thei lomi fale kan nei. Cun a Pu Lian, thuṭhimnak a Pu Lian ih fale nei. Innsungsang khat an um nain pa sinak an ṭawmpi thei lomi example a fiang theinak dingah. Innsungsang ah ti le rawn an nei tlang thei nain pa sinak an ṭawmpi thei lomi an fiang thei ding. Pathian thawn pumkhat kan si kan ti nain Pathian sinak kan ṭawmpi thei lomi a um. kan ṭawmpi theimi um. Cui kha, kum thar a si vekin tuah ding ka lo timi nan tuah ding, tuah lo ding ka lo timi nan tuah lo ding, bet hlah uh, la ṭhen hlah uh in ti vekin, hitawkah kan Pathian a sinak kan ṭawmpi thei lomi cu ziang si ti le kumkhua pa sinak kan ṭawmpi thei lo. Kei khal Bawipa, i rundam sisi, fapa in run pe i, pa na sinak ka lo ṭawmpi aw kho, pa ka si duh ve, a thei lo. Pathian kan ṭawmpi thei lonak cu pa a sinak, kumkhua pa sinak kan ṭawmpi thei lo. Pahnihnak ah ziang si ti le sersiamtu sinak kan ṭawmpi thei lo. He, lei le van na siam lai ah, tipi thuanthum na tuar na sersiam lai ah, ka tel duh ve, ka sersiam duh ve, a thei lo. Kha, cun a pathumnak ah ziangkim ti thei a sinak kha kan ṭawmpi thei lo. A palinak ah hmun tinkim i um, hmun tinkim ah kan um thei lo, kan ṭawmpi thei lomi. Cun a panganak ah ziangkim thei thei. Kha ziangkim ti thei. A pakhatnak ah Pathian kan ṭawm thei lomi cu kumkhua pa sinak kan ṭawmpi thei lo. Pahnihnak ah sersiamtu sinak kan ṭawmpi thei lo. Pathumnak ah ziangkim ti thei. A palinak ah hmun tinkim i um. Panganak ah ziangkim thei thei sinak hi kan ṭawmpi thei lo. Kan ṭawmpi thei, Pathian sinak kan ṭawmpi theimi cu duhdawtnak kan ṭawmpi thei. Pa Pathian cu duhdawtnak a si. Nang le kei khal in Pathian i duhdawtnak neimi vekin duhdawtnak, a duhdawtnak neimi kan ṭawmpi thei. Pahnihnak ah zaangfahnak kan ṭawmpi thei. A pathumnak ah ṭhatnak. Palinak ah malsawmnak. Panganak ah ngilneihnak, lainatnak neihmi kha kan ṭawmpi thei. Kha a fiang vuarvi ding. Curuangah Pathian in tuah ding in timi cu tuah. Amai sinak kan ṭawmpi theimi um i, ṭawmpi thei lomi um i, kan ṭawmpi theimi vial kha cu, kan ṭawmpi theimi pawl cu duhdawtnak kan nei i, cun zaangfahnak a neimi kan nei i, ṭhatnak a nei i, malsawmnak a nei i, zaangfah ngilneihnak a neimi kha kan ṭawmpi thei ti kha tuzan ah ka run sim duh. Hitawkah Bible ah kan zohmi cu, kan hmuhmi cu promise a ti. Promise hi thu tiamkam, tiamkam. Bible in thu in tiamkammi, promise timi, khuitawk ziangzat kan hmu te ti le, 1260. Promise. Cuti nan um le, ka lo tuahsak ding. Cuti nan ti le, ka lo pe ding. Fale kan nei. Cuti tuikum phun 10 na on le, ka lo lawmsak ding. Phun 12 na on le, nurse, doctor na ngah ahcun, vok thau in caw in ka lo lawmsak ding. Cuti na tuah le, khati nan um le, cuti nan ti le, ti promise, thu tiamkammi. 1260 rori kan hmu. Bible in tuah uh ka lo timi cu nan tuah ding a tlun ti tlunah, cuti nan tuah le, cuti nan um le timi thukam promise timi 1260 thu tiamkammi kan hmu. Thupek, command, command, order, ralkap in feh uh ti thupek a suah vekin kan Pathian in thupek, cutin nan ti ding, cutin nan um ding, nan zum ding timi hi Bible ah 6468 rori um. Kha a hmaisa sawn kha cu thutiam, promise. Asinain a neta sawn cu thupek, command. Thupeknak nan feh ding, ralkap vekin, tawkah ral nan do ding, tawkah nan feh ding, cu nan tuah lo ding ti Pathian thupekmi hi 6468 a um. Cumi lakah ziang kan tuah? Thupekmi te kan tuah maw? Cuti nan um a si le, cuti nan tuah a si le, cuti nan tuah a si le ti thutiam cu a dang i, cuti nan nung ding, cuti nan um a si le. Tuzing tla khan mobile ah ka run zoh i, Sabbath thu an run ngan ṭeuh. Ni Sabbath, zarh Sabbath, thla Sabbath, kum Sabbath nan serh ding, nan serh thei lo ruangah cu vial le tawp i ka run peh leh ding a ti. Kha Sabbath ni nan ul ding, nan ul lo si le nan thi ding, Sabbath ni rengreng ah theipilh car a kawr ai rit nan cawi lo ding an ti. Nan cawi si le nan thi ding, Sabbath ni rengreng ah thing ai kha nan hlam lo ding, zan thing kha nan tuah lo ding, rawl kha nan suang lo ding, kokor kha nan cawi lo ding tiah dan a rak pek. Cucu thupek nan tuah i nan cawi si le nan thi ding, nan caw cang khuar i tlak kha le nan run suah lo ding, rit nan cawi lo ding tiah. Cucu tuah lo ding i thupek. Cuti nan um a si le, ka hmaiah felte nan um a si le, thluasuah nan co ding ti ve. Thupek a um i nan um lo si le, promise cu cuti nan zum a si le nan ṭha ding kha tampi um le ka run kah pah vivo ke. Kan Bible siarmi ah khan hitawk ah khan dan peksalnak hi Kan sungten kan duh zet ih, mizan ih kum hlun thlahnak, tuzing ah kum thar ni hmaisa bik ah hruaitu hi kan nu si, a run siar hihi. Hitawk a cang 13nak ah, cun hiti hi a si ding, Bawipa nan Pathian thu, nan Pathian cu nan duhdawt ding ih nan thinlung zate le nan ngaihtuahnak zaten a rong nan bawl ding, a thu nan thlun ding, thu ka lo pekmi ṭhahnem ngai zetin nan thlun ding, nan ram ah malsawmnak ruahpi khal a sur ding, a run ti kha. Nan thlun ding, nan tuah ding. Cule, cuti nan um le, van ihsin thluasuah malsawm nan dong ding, a run ti. Mak ti aw, thu in tiamkammi kan hmu. Kum tir ihsin, Bawipa nan Pathian ih hawlsuah ram a si, kum tir ihsin kum tawp tiang, January ni 1 in December ni 31 tiang Bawipa in a lo kil ding tinak si. In hum ding. Moses le Pathian biakawknak kha an sermon ṭheu ih kan pulpit kha an voi tampi kan thei zo. Moses kha tlangah thawm an thei ringring, ka va feh ding a ti. Ka va feh khaw, mei alh vutvo hmu. Eheu, hi cu Pathian taktak a si a ti. Moses, Moses, i ra nei hlah. Na ka hlit aw. Na umnak kha hmun thianghlim a si. Hrampi alh vutvo hmu ih a va zoh, a va naih cu hrampi bur a kang vutvo nain hrampi a kang ral lo. Kan Pathian min sunglawi seh. Pathian thu vekin thlun mai. Feh aw Moses a ti, e ti. Na umnak kha hmun thianghlim a si. Na hngawknak nangmah keimah ai na tinak hmuahhmuah hlon awla keimah hi na hngawknak ah siseh tinak a si. Ka tla kha a thu siseh law, a vun zoh hrampi pakhat hman a kang ral lo. Hrampi a alh vutvo nain hrampi pakhat hman kang lo. Pathian in tuah a timi khur a si. Hiti a ti. Moses, Moses, hrampi phen ihsin aw a hung thang ih, Mosi, Mosi, aw hinah ka um ziangah ti. Ka mi pawl sal in tang run suak dingah ka lo thlah ding ti. Ehe, keimah hi maw? Ti aw. Faro siangpahrang hnenah ziangti cu ka feh ngam ding. Kei cu tawk sin ka tlan. Zianghman neihmi ka nei lo, ka kianghrol le keimah hi ka si men. Na kianghrol kha thluasuak pe ding ih na unau pa Aaron kha dangnal pa hnenah na ṭongmi hmuahhmuah an phuang ding ih na hnenah ka um ding. Phang aw hlah, kum tir ihsin kum tawp tiang ka lo thlah lo ding, khuitawk hmun khalah tipi sen in kan tiang khal kha thuanthu kan thei. A va feh ih kianghrol rul a cantir, tipi sen, tidai kha thisen a cantir. Thil mak 10 a tuah ih thim khuazing a tlung ih mitsi hnak ih thim an ti. Pakhat tla cun a vun rel thiam lutuk ih khami thim khuazing a tlun kha mitsin ai in a thim deuh an ti. Thak fale tor an tor, ran an pul thluh, fapa an thi. Cumi hnu lawngah sal ihsin a suah. Ka mi pawl run suak dingah ka lo umpi ding. Pathian thu thlun mai aw, ka thu vekin nung mai aw, thlun ngiahngau mai aw la thluasuah na co ding a ti. Kha, tipi sen tiang kan. Pathian thawn hrambur a kang nain, hrampi a kang lo, a phen ah Pathian aw a thei, a tuah dingmi Pathian a sim sawn. Nang le kei khal, tuisun ni ah Pathian in in tuah dingmi in sim ih thu ka lo pek, tuah ding ka lo timi tuah mai aw, ṭuan ding ka lo timi ṭuan mai aw, kha kha si mai. Kan thiam dan tla bang aw lo. Si lo sawn. Pangpar tla hi, par kan khawi lo ti aw kan ni si. Pangpar lem le pangpar tak thei nan duh maw? Hi lamah pangpar lem an rak ret, hi lamah pangpar tak. A lem le tak. An bang aw cia mawi dan khal hnah khal nem te a si nain ziangtin kan thei thei, a rim in kan thei mai, a lem cu maw? Khuai in an fem duh lo. A tak cu maw khuai khal an ra fem mai. Cuvekin tuisun ni a tak le lem an um ih Jesuh Khrih thut ngaithlak ih a thluntu pawl cu rimhmui an nei aw. Rim an nei. Le tuisun ah tuzan caan hi Pathian ih thluasuah ropi tak si. Mi tampi nan hmang thei lo. Elijah cawmtu kha zo si? Tlang-ak kan ti men thei. Elijah cawmtu kha Pathian ho khaw. Elijah cawmtu kha Pathian zo a hmang, tlang-ak a hmang. Vate lak ih hrong bik. Cuk zut zo ke ei thlu ding hmang kan ti. Ka mi rilrawngtu ding, ka mi ka fa rilrawng tihal ih um hniang hni ding ai cun va feh awla ti sang emro ciami hmin cerci te kha tlang-ak in a keng ih a va pe mai. Elijah in a rak hmuhmi cu tlang-ak a zoh lo, sang lawng si a ken. Sang lawng a hmu ih sang lawng a ei. Kannih cu si lo. Thuthang ṭha tuizan za sim ding cumi a khei. Ka sia sia, thu a run sim thiam zik lo. Tlangaak na zoh ṭheu ruangah ho kho. Zokhal upa in an sim i, kan deacon in sim i, evangelist in sim i, zo vek rawngbawltu ti hniam hni kan si pang khal le in cawmtu sang in petu kha sang kha zoh mela, tlangaak kha zoh hlah. Nga te kan ei i, kan ei cut zo, kan ei, kan ei i, a ruh tiang kan dolh lo pi kan hlon. Cuvekin upa in hruaitu zo vek khal i Pathian thuthang ṭha an sim i, Bawipa an sim ding i a ruat hnu cu ngai awla, tlangaak zoh hlah, sa kha ei, sang kha ei awla. Nga na ei tikah a ruh khal na dolh lo i na hlon vekin ṭha lo mi cu hlon mai aw. Minung kan zoh ṭheu. Poi zet si. Le tuisan ah, 2020 ah hlawhsam vekin na theu men thei. 2020 ah hlawhsam in vekin na theu men thei. Na hlawhsam lo zia Evangelist pawl an rak sim ringring mi. Tu kan Pu Kap tawk i hung khawm ṭheu kha ani evangelist sim tam na na caan thurel ni thei thei lutuk. Vek ziang maw, ziang maw, a thei thei tuk. Tahan in kang thu tla kha a khuilam, khuilam so rak thei. Tahan in a kang e an ti. Methodist pawl an va ko i kan meeting a ṭul an ti a ti. An fel man lo ti. Rimlam pawl an sim i kan lam a ṭul tuk an ti ti. Evangelist pawl relmi. Thutak pawl an va sim le inn a kang aw, Tahan a va ṭhel a ṭul an ti. Kan ni ti lam a si lo an ti. An ṭhulh te an ti. Gospel pawl an sim i thutak a pawm aw an rak ti. Cumi sungah a kang thluh an ti. Ka va tla ka khuilam cu rak theih ve. Kha evangelist pawl hnen i thu a ngai tam i kha evangelist pawl in voi hnih voi thum an simmi ka thei. Pa pakhat ram tawi hlawhsam tu kha ka run lo khilai ta ding. Nan theih ciami hlir aw ko. Evan pawl kha len sim ding. Evangelist ram, pa pakhat in ram a tawi. A hlawhsam. Hlawhsam le fe i. Pu Lian te sang kap dah maw? Ram tawi kap dah lo deuh, sa ram khal kap ka zum lo. Kei khal hi ka kap nan thi lo. Ti pawl si. An khualam ta cu rel chih lo. Ni zok zet an hmang tuk maw? Ka ngai thi lo ti ve. Kap le kap lo ti hlan lai cu zu le sa an in i sa kap le kap lo si tu lai cu a zia um deuh. Pa pakhat kha ram a tawi i a hlawhsam, a tlung i, vek ka hlawhsam tuk aw, a beidong tuk i, Sentlung pawl nal a bah. An thei cia ding, hret cun. Sentlung pawl nal a bah i, van siat ngelcel maw van ṭhat le lam ah a tlu tuk ti. A meithal a puak i, Sentlung pawng kiang i thingkung par i zawngcang hun kah thlak. Phang ti le zawngcang hnak pawng a kah i, zawngcang tla ding khan tlai berh kha beng thlak i, an tomtol a ti an vung tla. An pahnih an tla, thum dum dawn an vung tla i. An vung tla i cuti, Sentlung nal i an vung tlak i zawngcang a kah ngah mi khan a tlak zawng ah tlai berh a kai, tlai berh a kuai thla i. Cuticun a hnuai ah sakhi rak um cu. Sakhi an vun nen ngai, sakhi thi zik cau mang bang khan a ke hun vai cu ram ar a vai thluk i, ram ar cang vai thi zik kha a ke a sai i, diamond zungkul tiat a hai suak i, a vun lak cu vanduai mang bang a si, hlawhtling tak in a tlung. Tiah an rak ṭhim ṭheu ka hmu i, aw, ka vun rel, a rel tla ka thiam lo. Kum 2020 ah hlawhsam in na theu men thei nain, tuisun kum thar a si vekin malsawmnak thar, lungawinak thar, hnangamnak thar, thluasuahnak thar, malsawmnak kan dong kum ah Bawipa in in cangter hram seh, ti hi ka duh i, hlawhsam vekin na theu men thei nain Pathian in na parah thil ṭha tuah duhmi a nei lai si. Kha a ramtawipa khal cu a hlawhsam nain Sentlung nal a bah i meithal puak kho zawngcang a kap ngai. Zawngcang a kah ngah lawng a tawk lo. Tlaiber a run hai thla i kha a cem in sakhi an nen that i sakhi calcau khan a ke vai kho ram ar a vai thluk. Kha cuvek Pathian in na parah thil ṭha tuah duhmi a nei lai, na neihmi Jesuh Khrih kha hmang mai aw. Kha kan neihmi Jesuh Khrih kan vun hman a si ahcun, ziangtin kan thupi ah khan Jesuh Khrih Pathian duhdan i thlun mai kha a thupi sawn. Pathian in ziangtin a ti, "Ka tuah ding ka lo timi tuah awla, tuah lo ding ka lo timi tuah hlah, thlun ding ka lo timi thlun mai aw, la ṭhen aw hlah, bet aw hlah." Pathian thu vekin nung mai awla. Cuvekin kan at kan fim in siseh, Pathian thu vekin kan nun ih kan tuah a si ahcun malsawm kan dong ding. Dan peksalnak ih kan run simmi kha tuah ding ka lo timi thu cu tuah mai aw. Kum tir ihsin Bawipa nan Pathian ih zonsuahmi ramah nung mai awla, tuah mai awla, Pathian in thluasuah lo pe ding, tiah fiangten kan hmu. Moses kotu kan Pathian, duhdawtnak ih zaangfahnak thawn in hawlsuak ih in tuahsaktu cun kum thar, kum 2021 khalah lei le van sersiamtu, thuneihnak sang bik neitu, lei le van le a sung ih thil hmuahhmuah sersiamtu a si ruangah nang le kei kan hrangah thil harsa a um lo. Kum tir ihsin kum tawp tiang Bawipa ih kutcak a lang ih Pathian thu vek kan nun, Pathian thu vek ih kan thlun nget ngau sungah cun kan harsatnak khal in theihsak ding a si timi fiangten kan theih theinak dingah tuzan ih kan simmi kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Amen. Lungawi nasa.